Oke, di video kali ini Ibu akan menjelaskan tentang beberapa trik. Oke, jadi mahasiswa Ibu tadi pas kita menyimpan, apakah dia langsung tabel di bawah ini langsung terrefresh atau tidak? Jadi kita coba dulu. Misalnya kita mau ngedit ini menjadi S2 gitu kan, edit. Apakah Anda yakin dengan yes? Data berhasil disimpan, tapi di sini masih S1. Caranya mahasiswa Ibu buka tombol edit, klik kanan, oke. Panggil di sini kelas tampil tabel kita tadi yang kita buat. Oke, coba kita jalankan kembali. Kita edit lagi, misalnya ini dengan teknik informasi, edit. Oke. Nah, langsung berganti menjadi teknik informasi jika kita panggil kelas tampil tabel tadi. Oke. Kemudian satu lagi tadi. Nah, ini kalau misalnya kita awalnya tadi kan dibuat di action ya. Nah, kita jalankan. Nah, ini kita tidak ada. Oke, kalau misalnya ini kita edit terjadi beberapa kendala, maka akan keluar di sini data tidak ada, karena ini kita tulis rumusnya kan di sini. Kalau kita ganti dia ke present, nanti kalau misalnya kita enter itu baru akan keluar datanya. Coba ya, kita pindahkan headingnya ke event key, kita copy di sini. Apakah terjadi kendala yang demikian? Ini kalau key ini kalau kita enter baru datanya keluar, jadi ini kita pilih baru dia keluar. Kita tadi salah copy, sepertinya kita salah copy ya. Misal bukannya ini, ini enter, maka lupa akan keluar informasinya. Coba kita edit, yes, data berhasil disimpan. Akan muncul lagi pesan data tidak ada. Atau ada cara lain untuk menampilkan tabel dari JTabel ke TXT ini. Caranya kita klik tabelnya, maka dia akan muncul informasi di text file ini. Caranya mahasiswa Ibu klik kanan di klik kanan event mouse klik. Oke, jadi sini tuliskan kodenya.
integer, kita simpan nilainya di i ya, tab mode j tabel get select row, pilih baris yang kita klik. If i kecil dari 1, maka lakukan tadi yang pertama tombol box get select item, bukan mengambil tapi kita men-set, berarti set select item, tab mode. Oke, baru kita ambil nilainya, get value, kita mulai dari 0, 1, 2, 3 gitu ya, titik to string txt nama jenjang ketua, set tag, kalau dia text field berarti set tag, satu string 1, 2. Coba kita coba. Nah, nih kita ambil di text field. Gitu. Coba kita inputkan satu lagi filenya. Sini kita tambahkan cukup panggil class refresh kita tadi yang kita buat tadi ya. Ini lokal value ada, kita input kan satu sistem informasi atau sistem multimedia ya, multimedia jenjang S1 radio. Oh tadi pemasukannya terhapus ya, pemasukannya terhapus.